Kpaŋkpaŋ bin yɛli ni bihi yi zabiri saɣi biɛɣu zuɣu ka kpɛm sani maa gbubi noli ka bia sani gbubi puli, di kabigi ŋɔ yɛn niŋ wahala. M bɔrimi ni m baŋs a ka a baŋ ni m bela yili ŋɔ dundɔŋ ni ka a kana ti paai ma. A yili ŋɔ kpɛbu takahi nyɛla bɛ suui duɣiri zaŋ zali, ka kundana din saɣi kundana ka di ŋme yili ŋɔ. Ka sambani ŋɔ laɣisi vihimam, ka bɛ chee gooni, ka guŋgɔn daa kumda, ka ŋmandi za sunsuuni kpe, ka yaansi gbubi dari n-wari waa gindi li. A tim ma tɔbu ni, tɔbu maa naan ku nyaŋ ma. N ni yɛn tuui so zuɣu maa, ŋuni n-kpɛhi ma dabiɛm ni. Kamina. Ban pahiri wa ti pahi ma. Ban nyɔri nyutama bi nyɔ ma. Ban kɔri gungu ko ma. Ban kaali bɔri kom. Ka ban kɔri lansaya ko. Yaa maa di zaa pa yim. Ŋuni ka yɛn zaŋ pahi a zuɣu kpe nayili nti tuhi tɔbu? Fɔba fɔba, bin yiɣim. Dagbaŋ ŋɔ zaaha waɣiri maa ni, wahu ŋuni n-lee to ka a mi? M ma gariŋga. To India gariŋga m-bala. Kai! Mm-mm. Mm-mm. M ba kai! Simbiɛ kuriga, ʒiɛri mini siɣa. Naa Bala dina piɛlli Niriba bɔri mɔŋ valibu, ka siɣa gari kɔbiga. Piɛta karigi pili chi, ka noo kɔɣisi gili. Malik. Asar. Abba, niŋsim bo ka a niŋdi shɛm maa? Eh? Bo ka a niŋdi shɛm maa? Saha shɛli kam ninsal yɛrimi, yɛlli ŋɔ maa tatabo di paarila dabili kam woo. Di paarila dabili kam ka a ko ka di paai, di mi pala Naawuni jaami. Ka n yɛla girima, girima, zaŋ Naawuni yiko ti o, ka a zaɣisi. N kul yila shinshɛɣu ni gbaai kom, n kul maagi m maŋ zali, n kul lihira ka a bilisi foto ŋɔ maa hali wula nti zaŋ li tabili a nyɔɣu ni. Abba! To di saha ʒiɛmla Naawuni yiko maa. A wummi ni a yaa yaɣiya ni Naawuni ni tuma shɛli maa. To Naawuni ŋun mi a tindoli la, a yɛn nyɛla din gari ma. Ii, dama wula ka a bɔri ni n yɛla? Wula ka a bɔri ni n yɛla? M ma, wula? Ai, n ku yila shinshɛɣu ni n ku gbaala kom yirina, ka a biɛli ku gbubi foto ŋɔ maa ni. Yɛli di bɔ ka niriba yɛl o. N kul bilisi li hal ti zaŋ li tabili o suhu bia ni. N yɛli. Haba! Wula ka a bɔri ni n yɛla? Ni Naawuni ni tooi dahim ma ka a bi maagi a ni, o ti a dahima din gari li. A duu, ni a yɛn kpɛhi a mini foto ŋɔ, ka n yɛli din niŋdi lala. Naawuni n-daa zaŋ o ti a, ka lahi deeg o. A yi zaŋ ŋun Naawuni nam ti o, o ni ti a ŋun gar o. Tɔ di saha a ʒiɛm Naawuni. Bom muɣisa ban suɣili m bɛli kum dali maa hali ni zuŋɔ ka n gbaagi balimbu biɛɣu kam a gbubila foto ŋɔ ka n yɛla m bɛli chɛlli chɛlli a mi binshɛɣu. N Duuma Naawuni nyɛla Duuma so yaa ŋun yoogi o biɛhigu kam n-ti ninsal kam. Ariziki nyɛla dahima n-ti ninsala, fara nyɛla dahima n-ti ninsala, ninsal paɣa kum nyɛla dahima n-ti o. Di zuɣu baŋ ni Naawuni n-dahim ma maa zom Naawuni. Foto maa din yɛla. Foto maa. Pala di bee lan kpe a sani. Chɛ foto maa. Mali. Nti bɔɣa kumdi mi. A na yɛn kuhiri ba. A kumsi di na be tooni kanna. M bɔri ni a baŋ ni m pala bin mɔri ni luɣili so. Ah! A kuhiri saara zuɣu, kuhiri saara zuɣu, a kuhiri maa saara yɛn labirimi. Ŋɔ kpimi maa, bɛ ni ku sayi ni ti chiyaama ŋɔ di naai maa, dahin shɛli kani ka o lan lan yina. A kuhiri ŋɔ bee nti ku kpi bee o a nambɔɣu ŋɔ bee nti ku o nuu ni. Di zuɣu ku chɛ ka bɛ labi ti zuɣu puuni bee o ka wula. Ah! Kpe gonda m-bala ba. Ka a niŋ ni yɛri ka a yɛri ka zɔri a naba ni. Mani. Mani kpɛma maa yɛrimi ka di ŋmanila kamani ninsal so ni yiɣisi la. Daa bi wum. Ma zani na kura ka n lee yɛ a yaa yuya pam yɛ a bi daŋ na a bi ka ka ti ni ka n yɛri tɔri n naba ni. O yɛn muɣisimi hali ka ti yɛri tɔri n naba ni. A bi yɛrimi ka ku niŋ bini. Achima niŋ wula? Ah. N waya niŋ wula? Ah! M bi yɛ shɛli ni niŋ wula? Di ku maŋa di so ka chɛ n ʒi dunia ŋɔ ni di lan ka buchi. Binshɛɣu ŋun daa beni bee ŋun daa beni tiri ma suhupiɛlli di ba Naawuni deegi o ka chɛ ma. Ka bɔɣa n-lee yɛn be dunia ŋɔ ni niŋda? Kɔi! Hal anabaawanima di paai ba mi. Ban lee. Ti niŋ bɔ? Bɛ daa bi chɛ adiini maa. N dali, o fiila ka a ʒini ti shɛm maa, kaafin ka yɛlli yɛn paai ninsala, Naawuni yi ka ti daliri, di ku paaga. A ni di fiila shɛli zuŋɔ dabisili ŋɔ maa, di bi niŋ ma nyaɣisim. Di lahi chɛ a bahi yɛtɔɣa yina a nol ni din suhi tim ti Duuma Naawuni yɛda. Naawuni yɛn yihila ŋun gari o polo n-ti ti. Maa daa pun bi mi ni a ti ni ti nya paɣa ka o viɛli ŋ-ŋɔ. Paai n suhu. Zaŋ ti ti Duuma Naawuni ka o yihi ŋun gari o polo ti ti. Amaa ti bi zaŋ jɛli Naawuni, o ni chɛ ti yɛla jɛli ti. Ka lala Naawuni yi chɛ mi la yɛla jɛli ti, ti ni tooi be dunia ni. N diri pahi n suɣilo, n suhiri a mi. Di zaa imaani kalinsi maa m-bala. Paɣ suɣilo. Bro, paɣ suɣilo. Yaa nyaaŋa nyɛla nambɔgu, yaa nyaangi nambɔgu. Yaa nyaangi nyɛla nambɔgu, yaa nyaangi nambɔgu. Ti chɛliya ti tooni yulibu, ka yuliya ti nyaaŋa, di ni ti ti imaani, oh, ti deei yuun. Ma mi la doo n-nya a yi baŋ ni doo n-nya ka pa paɣa yi yimla n-chaŋ a ni bɔri ni a chaŋ shɛli polo maa. M mi a ni chani shɛli polo maa. Malik, ka puŋɔ ka n kpɛna ka a ku doya. Eh? Ni kana maa, ni ʒi yɛtɔɣ shɛli kana maa, di tu ni a gba wum li n-sɔŋ ma. Ti ni niŋ amiliya maa hali na ni zuŋɔ ka m bi tooi kana yili ŋɔ maa, a mi din tahili ka m bi tooi kana maa. Hal ka ti paɣ ŋɔ ti kani, ka m bi kana hal ka ti kana zuŋɔ maa, di di tu ni a yiɣisi n-wum yɛtɔɣ shɛli n gba ni zaŋ na. Naawuni zuɣu dabiɛm gbaai ma pam ka na mali ma. A ni yɛli a yɛtɔɣa maa din niŋ n kɔŋla gbibu ka kɔŋ ʒiya, ka di ŋmanila kamani di zaŋmi chɛ kamani ka a bahi kani. Di zuɣu m bi chɛ ka yina n-zo n-gili n vihigu puuni ti paɣa maa kalinsi maa ka Naawuni yiko n-nyɛ li. Salinim bela din ni. Ban vihigu puuni lala niri maa o bela ti kɔbili ni. O bela dundɔŋ ŋɔ ni. Ii, ti dundɔŋ ŋɔ ni ka o be. Fatu! O, maa ti ni. O, lala niri maa bela yi dundɔŋ ŋɔ ni. Ma na nyɛ so. Fatu! N kuli baɣila kpe ka a yɛli kam ni kam nti naai. Din ti yɛn bahi ni a yɛlila Maliki ni lala ninvuɣ so ŋun di o paɣa maa nyɛvuli maa ni o bela bɛ dundɔŋ ŋɔ ni bee o di niriba ala m-be dundɔŋ ŋɔ ni. Tikpira lan nyɛ ma. Tikpira lan nyɛ ma. Ka bɛ ni na yɛra yɛtɔɣ shɛli maa, mashiri ka a labisi niŋ n noli ni maa. Ti niriba alan be dundɔŋ ŋɔ ni. Ti pa ma ni naɣila o tuzo nti pahi ŋuna bebo. Eh? Oo, a daŋ mi o. A nuu bɔribɔ ti yili ŋɔ yɛtɔɣa ni. A daŋ ni ku nya o shɛli yaa, amiliya maa ni ka a daa be. N piiri bindirigu tiri niriba ka kahiri ŋmana ginda, ka zo ni n chimda n-niŋdi a surugu ŋɔ ni. Man noli ŋɔ ni bi yɛri yɛtɔɣa n-yɛri ŋɔ zuɣu. So yi puhi o ka di pala ŋɔ nuu ni ka di yɛn kpe, ka kpe nyin ŋɔ nuu ni, a di yɛn zaŋmi ti o. Bee shiri ka ŋmani paai a ni daa zu suri shɛli maa, ma di zi di tana n-chɛ ka a napɔŋ ŋmaai yili ŋɔ bebo. Di bahi bahi ni a ni daa kana kuli maa, di naam maa. Ka a gɔŋgɔŋ gɔŋgɔŋ gili n-yɛli ni a baɣisi kana ti nya a ni daa tum tuumbiɛ shɛli maa, Maliki wum li bee o bi wum? Ka ka a ni a ti ŋma o noli ni n-lan ŋma o dundɔŋ pahi, Fatuhu, n-lan ŋma o dundɔŋ pahi. To wuhimi ninvuɣ so bɛn zilisi maa. N je yɛtɔɣa m-bɔri ni a wuhi ma ninvuɣ so ŋun ku Maliki paɣa maa, wuhimi o ni nyɛ ninvuɣ so. Dama ti zaa go galigi m-bala, wuhimi o ni nyɛ ninvuɣ so. Ka n mi li shɛm maa, ka lala ka n yɛli li, ka m bi yɛli lala. Fatu, ka lala ku yɛli, m bi yɛli lala ka a shiri ka ŋma. Shiri ka ŋma, ka a bi yɛli lala ka yɛli wula? Ka nyɛ wuhi lala niri maa bee wula? Dama a ku tooi doli baŋsim ni a gɔŋ ʒiʒiʒiʒi n-nya ŋun ku maligi paɣa ka ku tooi baŋ ŋun ku o. Maa nyɛ bɛ o. Ihi, a nya ŋun ku o, di zuɣu di tu ni a lan baŋ di lan yaha. A mi yɛla ni yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni ka o be. Ka bɔ n-lan nyɛ a yɛtɔɣ muɣisigu di pahila a yɛn yɛli n-saɣila. Ai! Malik, ti nya taba. Ti nya taba, Malik. Yiriwa. Yiriwa. I dihi n tabi ni yiriwa. Bi bɔri ti kpɛri n dɔŋɔ ni ka di nyɛ ʒiri. Diɛma ka bia nya ka so yɛn dam bini. Bi bɔri ti kpɛri n dɔŋɔ ni ka di nyɛ ʒiri. Dini m-bala. I chɛ ka ti kpɛri n dɔŋɔ ni ka di nyɛ ʒiri. Nyama ka so yɛn yɛli yi. Bɛ dini m-bala ti chama. To ka ti kpee ma. Ti chama. Yiriwa din daa fara. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Boya. Na. Jamila da be wula. Dasiba. Na. Eh? Yini naan tire yin ni dasiba. Eh, to ka nimɔhi ya, nimɔhi paati ka ti chana maa, nimɔhi chana ka ti chana maa. Jamila. Eh. Bawari. Eh? Nɛma maa, a yi a ni da ka di laɣisi shɛm maa, n bɛli ni o yɛn chaŋla soli. A bɛli? Eh, o nɛma ka n kɔhiri maa, wuni m-bɔŋɔ. Oh, wawan la. Eh. Ah, ni tuma ya sa. Na. Eh, alaafia ka yi ti tuyi na maa. Eh, n Yin da nɛma maa ka alaha shee maa, ka n boori sori chani. Korona min ŋɔn kpɛna shɛli ka pahi la ligiri. So shɛli ka ŋɔn pahi ligiri maa ka ligiri maa ŋɔn zuɣu ligiri shɛli maa mɛn di ŋɔna o zaŋ ma ka ti chana ka di yɛn deei ligiri maa n chani daa. Zuna zaa nura zaa m-bo lan chani daa. Kara Du ma ka n sani chana. ehi. Fo ma man sani liɣiri maa yi kana ku tooi chaŋ soli. Man sani lala liɣiri maa di yi kana ku tooi chaŋ soli. Eh? Jamila. Ka ehi lala ka bi daŋ yɔri samli. Yin Jamila, lala ka bi daŋ yɔri samli. Jamila, Ala yi yɛli yɛltɔɣa ma maa. yi darira, yi darira, a ti yɛn zaŋla a biɛli ŋɔ ka o ti zama taŋgi ma ŋɔ. Eh? Ma wari. Ka chɛ ni maa. Oh! Yɛli ni yɛn faami. Ehi, ka zom naa o, a ni daa ku kuli zuɣu, a ni daa ku zuɣu paai maŋ zuɣu kuli kana ŋɔ maa. N di pun gbubili mi ʒiya. Ka man yiri daa di mali li, man lan diri samli yaha. Man lan diri samli. Ah! Jamila. Din di nyɛma, nyin din di nyɛmi yaa, ŋun dari a ni Yeah. dari, ni yaa ka zitali yɛn chaŋla Ma shɛli. wari ya tu, pahi Yebo. suhuri ka wum. Oi. N ka liɣiri. Gɔhi yɔri yɛtɔɣa ti tɔhiri maa. Ni bo? Gɔhi yɔri yɛtɔɣa n-la. Ni bo mi nyɛ gɔhi yɔri yɛtɔɣa? O wula? Ka ya booi ma i liɣiri maa yi ka liɣiri maa n ku tooi n-chani daa. A'a, n ku bɔhi a lala. Nyin daa bɔhi n-ti ma bee wula ka ya booi ma lala? Ni bo? I di n samni, n di n samni, ka n chani ni n di a liɣiri maa ka i booi ma ni a yi kana n ku tooi n-chani daa. Ii, ni tooi bɔhi a lala. N ku tooi booi ma lala ya. Ni tooi bɔhi, di zaa chɛ. O wula ka ya booi ma lala? Ya kam maa. O wula ka ya booi ma lala? Ka a liɣiri n ka ku tooi chaŋ. Nyam sanji kurili. A chaŋ ŋɔla ya sanji kurili. Nyama. A bi mi ma yɔ. Nyin booi ma booi shɛba, i nyirigi soya ni o ni booi ma lala ya. I nyirigi soya ni o ni booi ma lala boogu maa. A yi ku chaŋ. Ti ku chaŋ. A ka Ti ku chaŋ. Zanya. Mi zami kaman ʒiya. Nyama. Ka di mi tom nyɛ n yaɣa. Zanya. Wari ya tu bɛ fuuri ya tu. In baŋ shɛha nyin baŋi. N nyɛ ma ŋɔ ŋmaligi ŋmaligi shɛhawa. Ma ŋmaligi ŋmaligi shɛhawa. N yiri o lapuna daani ya niŋ a ni nyina n-guuri o ni. N yi ʒi ya hali bayibu dali ni kuɣusi samni. Mani ni kuɣusi samni. Sanji kurugu sanji kurugu nyɛ ŋun gɔri tiŋ kiliŋ kiliŋ. Ti chama. Amaa n nyɛ tuma tiŋ ŋɔ. N nyɛ tuma tiŋ ŋɔ. I tuma ni kpari yino bana. I tuma ni kpari yino bana. Siɣa maa laafu. Ka na lan bɛ wahala yɛli maa. Ni bi bo wahala. Na lan zilɛ pam ka to Jama si di taɣi ma shɛli daa bi nya. Di bi nya niŋ shɛm nyɛ liɣiri maa gba ku bɔra ni tooi niŋli ka nya n jɛli mi. Wama suŋa. Ah, ti ka kuli Wama suŋa ka ti maya. I dɔɔni ya. Achaba. I dɔɔni n chaŋ n gba asiya. I dɔɔni n chaŋ asiya. Ka ka di zin zuru n mɔra. Di mi na man yiri daa mi ni daadam ŋɔ n ʒi la nɛma ŋɔ. Man mi na man ba su na chim gbaagu. Ama ŋɔ piri dɔɣi ŋɔ yaa. Kara ʒilinsi ŋmani yuŋ maa bee o. O bi mi ka chɛ a yiri mi man waari ni nyɛ ninvuɣ so dabiɛm ni a mala ni a mirina nti o ni ti bɔhi ma sani. A naan chɛli mi jɛli ma, dama di viɛla a ni ʒi maa a ni baŋ. Hee chɛ oi! Mali. Mali. Ah, Rahman. Mali. Ah. Kai aya. To ma ka Mali, Mali. Ai, taka. Rahman n ʒiya ŋɔ a yi mi ku booni ma yu shɛli ka man bi lan gɔŋ understand. Ma ka zuŋɔ ka booni Mali. Ka zuŋɔ ka booni Mali ŋɔ. A lan golisili mi yaɣi. Ka yaɣi yina. Mali. Alaafee ka n duu doya. Eh, wula. Naawuni zuɣu. O bali kam mali ma. Ne ko bali kam mali ma maa yaa. Mali Mali. Rahman. Muɣisigu shɛli m-mali ma. Lala muɣisigu maa mi ka n mali ti ba ni tooi ti ma. Ai, wula muɣisigu maa? Naawuni zuɣu ka n yɛli. A daa bi wum ti ya maa ti nya kuli? Eh, n daa wum ya. Ah, n daa wum li mi sochira ka n daa bi dihili taba dama a maa bi yɛli ma shɛli. So man ko. Umma, ti zaa daa birim ma. N dali paɣa n daa kpi maa. Ni ku pa so zuɣu maa. O paɣa maa n daa kpi maa. O yaa biɛli maa. Naawuni zuɣu. Oi, a biɛli maa ŋuna di kpɛm mini o sunsuuni pam. N bi mi ni o paɣa n daa kpi maa. Di niŋ yaa ka o di baŋ. Nyama, di ŋmanila kaman yaa o kɔŋsuusimi. Di mi ni kana ti paai shɛm maa, ma ti zaa bela fɔŋ ŋɔ ni, ka m mi ninvuɣ so ŋun nyɛ a, a mi a gba a yi bi mi. Ka m biɛli maa zaŋ yɛtɔɣili ti ma ka n yi yɛtɔɣili paai a, o mi n-tim ma a sanna. N-tim a n sani. Naawuni zuɣu. Ni alaafee. Din niŋ ka bɛ ʒi shɛli taai ti yɛn ŋmaani maa. O ni zaŋ o zuɣu tiri yuli ka n zaŋ n zuɣu tiri yuli. Nyini n-nyɛ ŋun ni tooi kpe buɣim maa ni ti. Rahama nyɔɣa yɛtɔɣa ŋɔ maa wula bɛ yɛla mi ni n gindimi kpihiri niriba yiya buɣim ka wula fila ka a di ma shɛm. Ma kafin ka ti yɛn yɛli so yaa. Ni a bɔr o la, a lihimi n-gbaag o binshɛɣukam pɔi ka na yɛli ni a bɔr o ni maa. Binshɛɣu m-beni maa, m bɔri ni n kahigi yɛtɔɣili maa sɔŋ a ka a nya. M biɛli maa, o paɣa maa kum maa nyaaŋa, o bi lan nya paɣa ka o suhu gbaag o nti paagi a ni ʒiya ŋɔ, o mi ku tooi yɛla ka zaŋ kaliŋ maa n-ti ma ni n zaŋ ti a. Din mi chɛ ka o zaŋ ti ma ni n zaŋ ti a maa bi yi shɛli pahila m mi na. Biɛhigu ni be shɛli polo ŋɔ ni. Ui! Ka n yɛn sɔhigu zama di zama n yɛn niŋ binshɛɣu din maa di zɔmi viɛla. Ui! Rahman, wa yɛtɔɣa ŋɔ maa di timsi pam. Maa mi ni a biɛli maa mini o sunsuuni vi biɛhi pam. To amaa ui ni tɛha di zuɣu yɛtɔɣa maa timsi yaɣi ui ni Mali a nya binshɛɣu maa ni di bɔri ni a ti ma suhupiɛl shɛli ka ŋmaligi kpe yaa. Naawuni zuɣu n di ku bɔrimi yaa n wumya. Ui. N wumya maa n yi ku zaa mi n kpihimi. Amaa ni tɛha di zuɣu maa man ku tooi yɛli ni a ni tɛha di zuɣu. Shia n-nya yuŋ yi kpuɣi lan gbihira biɛɣu yi ni tɛha maa yaɣiya. Rahman, man ma ni yɛli a yɛli tɛha di zuɣu chɛ a suhu ʒiya a baŋ ni a bi wum. Ku bom suhudoo ti a maŋ ni tɛha di zuɣu. M mi ni a ku dihi nachiinsi. Rahman. Di nyɛ binshɛɣu kam. Okay. N na chanila m piriba m-boli ma. So, to nyam ho, n ni ko yɛn chaŋ after m piriba yi maa yɛn call a mi ka nya n be shɛli polo kana. Naawuni ti a nya aliheri. To ami. M paɣiya. Okay. Ka a lan labiri maa. So, hey, Rahman, Rahman. Bali, bali. Ni naɣibil yi kuhiri bihim zuɣu, ka ti nya bihim ka di pali ŋmani n-za o tooni, o yɛn nyumi ka paɣi Naawuni, ka doo yili, ka biɛri bɔhigu. Mawariyatu ni kuna nti gbibi a bia maa ti a Naawuni zuɣu. Hey, dabiɛm beni. Dabiɛm, dabiɛm. Ka bɔnzibu yuŋ. Dabiɛm gbaaga mi. Yuŋ. Dabiɛm shɛm tom gbaaga. Ma ka niriba boli ma yiŋa. Dabiɛm beni. Fatu, n bee n bola yiŋa. Din bi paai so. N bi bɔra ni n bola yiŋa. Ŋun nyɛ doo. N kamina ni n ti baŋsa. Bee ni n ti kuwa gba ka baŋsa. N ku kamina ni n ti kuwa. Ka di mi daliri nyɛla Fatu, a nyɛ dallani. A ni daa zaŋ yɛtɔɣ shɛli na ti yɛri m bia maa, yiɣisimi ʒi zani! Sizani ka n yɛli ka di kpe a tibili ni a dabiya a ku wum. A ni daa zaŋ yɛtɔɣ shɛli na nti yɛri m bia maa ni a gomi n-nyɛ ti dundɔŋ maa ni binshɛɣukam, n-vihiri binshɛɣukam ka di ti nyɛla o paɣa maa kpibu maa ni mani n-daa ku o. Ka nyɛla ka n daa yɛli, n ni daa yɛli Yi bela ti kɔŋ yili ba. Arabi yɛn ti yiŋ dundɔŋ ni. Man ka lala ka n daa yɛli, oi, man ŋuni? To nyama, a daa yɛli lala yaa, ni a bi yɛli lala yaa, di zuɣu ku chɛ ka n yɛli ni a ŋma ʒiri ŋɔ ni chɛ a yɛn kɔhimi. Yiɣisi zani. N yɛn yɛla mi, a ni a su ka n chɛ a mi. Yaa nyɛ a su ka n chɛ a maa, dama n chɛ a maa. A nyɛ ti ni ʒiya ŋɔ, eh, ka a pa ti yi sambani ni nti bɔhi ka a yoli ŋɔ. Eh, wumma, n yɛli so a nyɛ ma nyɛri shɛli ŋɔ maa bee ni yɛla shɛm dindali a ni chɛbisi dunia. Dindali a ni chɛbisi dunia, bɛ mali a kuli ka bɛ sa taapoli yi yiŋa. Anabi nyɛ shɛli kpalinkpaari kuŋ tɔ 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 yɛ ka na. Kpɛmiya sino ya, sino lu daa. So m-bo la ya chami ma waariya ti saani n-di a ligi lana. Yi chami mi ŋɔna yi di ŋmanila yi zɔri o ni. Yi bi yaai ni n-tɔhi di zuɣu yi chɛ nyin nya mi ni ŋa n-tɔhi so ŋa n-di a ligiri maa n-ʒi a na ti ma. Eyo maya. I taabo ka n boora ba boori bia la ŋɔ ba boori nyɛma o yɛn paa o yɛn niŋ ka dina nyi kpɛhi o kparigu na boori ni o ka kaasi nyi tim o na ka o niŋ ama baa mani na yo maya to kpaŋ yi maŋa kpaŋ yi maŋa ya chɛ yɛn niŋ biri mɔa. Wula n-zɔri daliya? Mam zɔri paɣa maa bi zɔri o. N ŋɔ gila kuma no ka ti paaki ya ni di tɔɣisi n gaari ti chɛŋ n gaari ti chɛŋ n bɛ n bo ni chɛŋ nyama ye ku paaki ye gaari mi mo yɛli ka kpa nam di aligiri maa na ni wula pɔhim maa bɔ ku lɔa ya chɛma ya chɛma ni kara ya nɔba na n bo ni n chɛŋ ka di nyɛ o ti chɛna ya chɛma wari ti san di aligiri maa na ma wari ya ti nyɛ gaa maa. Dabiɛm beni dabiɛm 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 kani. Ama wari ya ti yoori ka o nyirigi o yoori. Ka yɛn kuli na lala. Ya ka n bi yina maa yɛn ni bi ka ti deei liɣiri bee ka lahi. Dabiɛm beni. A yɛn ni bi ka ti deei liɣiri ŋɔ ka n zaŋ liɣiri maa n je nila n di wahala ka n zaŋ paana ni di. Ma wari ya ti walla. Ti ŋuna wahala ki yi diwa. A mi mi ŋun dɔn chɛma wahala ki diwa. Ka mi yɛli wula naa bi zɔri maa. O yɛ shɛla. Ti kura lan nyɛ ma. O yɛ shɛla. Man ʒila yiŋa ka wum a ku zaŋ ba ʒili n yɛli ba kam din beni. Ka yɛli ni chaŋ ti di liɣiri maa ni zuŋɔ daa. Ka mi yɛn kula chɛ ka yi di wahala ni tahi liɣiri maa na ti daa. Amaa zuŋɔ m bɔri ni n chɛ ka a baŋ ni a ma ni taba zomba timba jilima. Dabiɛm beni dabiɛm beni hey hey. Ma wari. Bo. Zom Naawuni. Ŋuni? Zom Naawuni. Zom Naawuni. Zom Naawuni. Ma wari. Zom Naawuni kɔbɔ ka ti kɔbɔ. Oi. Pa jɛndi. Chinchina maa n bila n boora. Ligiri maa n bahi taali. Chinchina maa ka n ti boora. O bia ni o bia. Papa ya sa. Ayi. Saba yire. A kan ki boora. Bia bia kula yaayi. Bia ba jɛ su ka su laana a kan ki boora. Ma wari to. Mara boora ni pashi. Ma wari ni zom Naawuni. Chɛli nyɔ furubila tuma. Chɛli nyɔ furubila tuma Naawuni zubu tum zubu ma wari to. Ka liɣiri la a ni timdi ba ni o ti deei shɛli. Ma wari to. Dunia teegu hali ni ka baabu chɛli liɣiri maa ti zaŋ a ti biho. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi kum! Ma wari to. Dabiɛm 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 kani. Ka bɔnzebu yuŋ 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 yuŋ. Oi! Ma! Nyɛmo nyɛmo. Ma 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 ma. Ŋɔ bɛ yɛrɛ yɛ fama bahi. Jamila. Jamila. Wa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oi! Ma! Wai! N kpa daa ŋun ka ya ni sara ka n kpa. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Bismillah. Fatoyi. Malik Malik. Man dai yan kulan paga ba ka tika ka na biyan mu. Ya an zuwa saha ka nan wa kace kuma da rashin ne. Har yan yi ma. An cire. Na kayan ma Na. bi. Na wana na cire dasu ba ne. To. Wadi. Kayan ma bi wala. Alafi biyan. Masu kammala alafi. An zo. Alafi. Zuwa da ban ya kusan amin labka yi da yake kan dona ta dai. In kaga. Manyan wuna al'ambara. Akwai biyan tun ma ma ba. Ita biyan nan da lafiya mana. To, mani ta ce fula kashin ma. La. Eh. A nyɛ ni kani ŋɔ maa, alaafee ka pa alaafee. Di mi din pa alaafee maa, dini n-galisi. Yɛlimaŋli yɛlibu di to pam. Amaa ti ni doli maa ka dibu kɔŋko zuɣu ka ti doli. Di tu ni ti dola ka yɛlimaŋli shɛli beni ka ti ni tooi yɛli li ka wum. Ni yɛli ni alaafee ka pa alaafee maa, ti paɣa maa kalinsi maa yɛtɔɣa n-daa pun kana ti yɛli a li kpe, ka lahi labina. A nya ni kana kandi shɛli ni zuŋɔ maa, Dagbamba yɛliya ni ʒiya nyɛla kum, ka di nyɛla kum. A yi ti paɣa maa kalinsi pam, n daa yɛla yɛri yila ti yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ puuni na. Di mi ni yi ti yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni na maa, to zuŋɔ ka yɛn yɛli a li. M ma Wariyatu so yɛn nyɛ o. Kai! Fatuhi, fiila bɔɣa di shɛm maa. Ni yɛli shɛli ŋɔ, a ku saɣi li, amaa din nyɛ shɛm ka n yɛla ŋɔ. To m bɔri ni a baŋ a nya zuŋɔ dabisili ŋɔ yɛtɔɣ shɛli din yina a noli ni maa chaɣiri zaŋ tariga. A nya a ni tooi nya yiko n-kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni nti kpɛna n duu nti yɛli ma ni m ma nyɛla sonya ka n shina shindi shɛli ŋɔ maa ni, ka liri shɛli zuɣu ka n shina maa. To amaa m bɔri ni a baŋ ni a ti ma m-pahi li bee a ti ma n-chaɣiri yina a noli ni. Dindali a ni baŋ ni buɣ so ŋun nyɛ ma. Fatuhi, n ku kpɛna ti yɛli ma ni m ma nyɛla sonya ka dabiɛm bi mal a. N ni mali yɛtɔɣ shɛli tir a m-bɔŋɔ, Naawuni zuɣu di yi di pa yi kpɛrila a nya a bee di di pala m bɛ ni a biɛhi shɛli din be ti sunsuuni maa zuŋɔ n naan chɛ ka a baŋ ni a ku tooi kpɛna n dundɔŋ ni n-ti tu ma n-yɛli ma yiriŋ ka yi ni alaafee. To amaa n nya ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n-ti a ŋɔ, fa tuhi zuŋɔ dabisili ŋɔ m mini a zotali maa di ŋmaaya. M bi bɔri ni a ti nya ma samban polo ka niŋ ka a mi ma. M mi bi bɔri ni din dahin shɛli kam a ti ʒini shɛli polo nti lahi repeat yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ma duu ŋɔ ni maa. Yɛ yɛlimaŋli wumbu to pam. To amaa yɛn yɛla mi ni yɛla ŋɔ yɛn yimi. A nyɛ ni yɛla yɛtɔɣ shɛli ka a zaɣisi ŋɔ. Ni yɛla yɛtɔɣ shɛli ka a zaɣisi ŋɔ a ni nya li ka zuŋɔ ka biɛɣuni. Man nyin nini di bi nya man ni nya shɛli maa dooshee m-bɔŋɔ. A bi nya li, tɔ n yɛn yɛl a mi, a ni labina nti yɛli ma ka di pa mani m-bol a. Maa yɛli ma ni m mini a zo tali di ŋmaaya, domin n yɛl a yɛlimaŋli zuɣu, a ni tahi a maŋ na ka di pa mani. Fatuhi yi mini duu. Ni yi. Fatuhi yaa yi mini duu. Tɔ, man yɛliya ni yi maa duu. Ni yi, amaa a ni tahi a maŋ na. N chaŋya. Nyini n-kari ma. N chaŋya. Zuŋɔ daba ayi di chɛmi ka n la halli suhupiɛlli maa ŋmanila goli Ban daa ka n ku ʒiya ti teegi Rahman daa yɛli ma yɛltɔɣali ka n ku fo n lihi o shirim ka bi bɔri ni saɣiti amaa zuŋɔ n saɣiti Rahman yɛltɔɣali maa. Rahman daa yɛli ma ni Naawuni ŋuna Naawuni kadariya zooya pam ka n nya paɣasaribili suŋ o ni viɛlim mini sahara saɣi bee o ni viɛli gari sahara. Ka o gba ku ma saha di halli maa kpee. N yɛli mi ka ni ti maari n suhu ka tiri ma suhupiɛlli. Di zuɣu ka n Duuma Naawuni mi shiri ku n dolisi a bahi ma na. Ka chɛ. Yaa ku chɛri maŋ raapira. Bi raapira maa mali maa ka nyama a niŋsim, a biɛhigu, sahara ni daa ku gbubi ma shɛm din niŋ ŋɔ. So zuŋɔ daba ayi yi ku ʒiya ti lihi sahara n paɣirila Naawuni ni liha kaman paɣ Naawuni aliheri dibayi m-bala maa sahara n-tabiya ŋɔ nyini mi n-ʒi n luɣili ŋɔ. Amaa a ni ʒiya maa puna a kuri nyama flowers. Ka a kpee ku nya o. Ai, ma ka ti n kɔbisira n-nyɛla kpamli. Ŋɔ maa wuna a siɣili m-bala maa. Na? To a chaɣ n teegi n ba ninkurigu so n-daa ku kurigi doo naa puuni zuɣu. Biɛhi ayi neegi bee n-kpuɣi ŋuna ti sɔŋ ka wuntaŋ. Ka nachimba gariti ka diri paɣisara sheela. Ni saha kanna ka paɣisara ŋɔ bɛ ti ku yɛn deei m-pari tiŋa piira ka chɛra. Ninkurigu maa ni ku yɛli, Ŋun yaansi labimiya na, wula ka yi yɛli maa? Yaansi, Naawuni paai ti laasabu maa. Bɛ zaŋ nyinda ti zaŋ. Abanya, abanya, yi yɛn ku ti mi, yi yɛn ti tila yɛlli. Yuŋ ŋɔ tam ka ninsal ku lan tooi doli bia. Yɛltɔɣa ku nyɛ yini n-ku yɛn yo ti vuri ŋɔ hali ka yuŋ ti lan paai ŋɔ maa, yi gba ku dolimi gbihi maa ka di ku nyɛ lari chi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  ka di zaŋla dunia zaa daaziki ʒiliya maa ni wula ni wula m-pusi m-boli bala mali di ti hali ka di alaafee boo eh ka yaa nyin pun tammi maa bɛ bo eh gom bi mali ya to gom yi bi mali ya gom mali tinima yini yi ku dihi ka chim yi nina tini n bɔri gom ni wula ni wula ka yɛn bɔbi ti lala din kuli luɣ shɛli Naawuni kɔŋko mi yi lari maa, luɣ shɛli din kuli Naawuni kɔŋko mi. Di ku ŋmanila n duu maa ni ka yi laɣim doya n-diri lala fiila maa, ka lari lala lari maa ni wula? Ni wula? To ni lan kpe duu Naawuni zuɣu nti wum lala lari maa kpee. Ni lan kpe duu ni nti doli ka wum lala lari maa kpee. Bra Malik. Bra Malik. Ka do n-yɛli laa maa zuɣu ka a mali doni ka chɛ ma. Maliya ka di doni. M-bala maa di saha kpɛya di zuɣu ni ti dii ti bihi ma di zuɣu ka di doni. Ya nyaaŋa nyɛla nambɔgu, ya nyaangi nambɔgu. Ya nyaangi nyɛla nambɔgu, ya nyaangi nambɔgu. Ti chɛliya ti tooni yulibu, ka yuliya ti nyaaŋa di ni ti ti. Hey, dabiɛm beni, dabiɛm, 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 dabiɛm kani. Malik, man ni gbuba gbubiri shɛli, a nimbila di bi tiɣili. A nimbila bi tiɣili, ka a yi ni a chaŋmi ti zaŋ ŋun mali yaa bee ŋun gari ma yaa ni o kana ti gula. O bi gari ma yaa, ka din ka a ko doya ŋɔ, a mi ni puhi so bahi shɛm ka ti nya a ni doya shɛm ŋɔ maa. To zuŋɔ n yɛn chɛmi ka a kari a ma naba, n yɛn chɛmi ka a kari a paɣ so ŋun gba zaa daa pun dabi chandi maa, ka a kari bɛ zaa naba. Manyini m-beni ka o nyɛ a paɣa maa, a mi ni piɛli o bahi luɣ shɛli. To yɛn tahila shɛli polo a ma ni chaŋ maa. Hey, dabiɛm beni, dabiɛm, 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 dabiɛm kani ka bɔnzibu yuŋ, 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 yuŋ. Hey, dabiɛm beni, dabiɛm beni. Hey, din bi paai so ŋun nyɛ doo, nyɛ doo. Hey, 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 wari, anabi nya. Hey, wari yɛn. Jɛli putɔɣu. M ma waari Yesu, a pɔri pam. N di bi bɔra ni a bia maa baŋ ni nyɛ ninvuɣ so, tɔ amaa pumpɔŋɔ a bɔrimi ni n yihi n shee ni yɛri n-wuhi dunia zaa. Malik! Malik! Malik, n yɛn bɔhimi yaa, yaɣiri a lee nyɛ maliya ti luɣ. Nyini lala bɔhim ŋɔ maa mi nachimbila n-nyɛ ma. So ya ŋɔ ka a ku nyɛ o luɣi ka luɣ shɛli Din niŋ ma lahiʒibisi pam ni ka ŋaani. O binshɛɣu mi ka ŋaani. Ya ŋɔ bia m-bala. Kulila ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Amaa vihim maliya. Vihim maliya o binshɛɣu ni yi ŋaani na. N kuli ʒimi daliri, yɛtɔɣa maa malila daliri, di zuɣu ka n piɛri li chani maa. Ka ma lee duɣi bindirigu, Malik. N ku duɣi bindirigu ŋɔ din saɣim ŋɔ, ka naɣi niŋ o noli ŋɔ maa ka ku niŋ. N suhu ni siɣim siɣim di shɛli gba. Naa zaŋ yɛri chihi. O ku zaŋla nulɔri ayi ŋɔ maa naa ku ba hali o ni ba to nyinɔri ayi ŋɔ maa yi di ba gba ka yɛtɔɣa bibihi bi yɛra. Malik, sundoo naa m-be maa. Ka dabiɛm gbahi ma ni ku tɔɣisira ŋɔ. Ʒiri ka dini, Malik. Ka di o nia nyɛmi.